Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni mutumiki wa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu la nambala 3 munyengo ya Adventi chaka A. Mawu oyamba adzachokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 35 ndime 1 mpaka 6 kudzalumpha kudzafika ndime 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Brandina Maoza kuchokera ku St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Salimo lichokera pa Salimo 146 ndime 6 mpaka na 10. Mawu achiwiri achokera mkalata ya Yakobe mutu 5 ndime 7 mpaka na 10. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Rorin kuchokera ku St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu amthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu achokera m'buku la Mateyo mutu 11 ndime 2 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutikewera mawu ndi Reverend Father Joseph Kimo, a director a Radio Maria Malawi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chipululu ndi dziko lopanda madzi zidzasangalala. Dziko lowuma lidzakondwa ndi kuchita maluwa. Dzikolo lidzakhala ndi maluwa ochuluka ongodzimerera okha. Lidzasangalala ndi kufuula ndi chimwemwe. Lidzakhala ndi ulemerero wonga wa mapiri a ku Lebanoni. Maonekedwe ake adzakhala okongola ngati a ku Karimeli ndi Saroni. Aliyense adzaona ulemerero wa chauta ndi ukulu wa Mulungu wathu. Mulimbitse manja ofoka ndi kuwapatsa mphamvu mawondo olobodoka. Muuze onse a mtima wamantha kuti limbani mtima, musachite mantha. Mulungu wanu akubwera kudzalipsira ndi kulanga adani anu. Akubwera kudzakupulumutsani. Pamenepo maso a anthu akhungu adzapenyuka ndipo makutu agonthi adzatsekuka. Opunduka adzalumpha ngati mphonyo ndipo osalankhula adzayimba mokondwa. Akasupe adzatumphuka m'chipululu ndipo mitsinje idzayenda m'dziko lowuma. Amene chauta adawombola adzabwerera ndipo adzafika ku Ziyoni akuyimba mosangalala. Kumeneko adzakondwa mpaka muyaya ndipo adzaona chimwemwe ndi chisangalalo. Chisoni ndi kudandaula zidzatheratu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Yakobe oyera. Abale, khazikani mtima pansi mpaka Ambuye adzabwere. Onani mmene amachitira mlimi. Amadikira kuti zipatso zokoma zioneke m'munda mwake. Amangoyembekeza mokhazika mtima kuti zilandire mvula yachizimalupsa ndi yachikolola nsanu. Inunso khazikani mtima, limbani mtima, pakuti Ambuye ali pafupi kubwera. Abale, musamanenerana zoyipa pakati panu, kuopa kuti Mulungu angakuweruzeni. Onani, oweruza wayima pa khomo. Abale, kumbukirani chitsanzo cha aneneri amene adalankhula m'dzina la Ambuye. Iwo adamva zowawa, komabe adapirira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amthenga oyera monga adalembera
Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu 11 ndime 2 mpakana 11. Pamene Yohane Mbatizi anali mndende, adamva zimene Khristu uja ankachita. Choncho adatuma ophunzira ake ena kwa iye kukamufunsa kuti, kodi inu ndinu uja ankati adzabwerayu, kapena tiziyembekezera wina? Yesu adati, pitani kamuuzeni Yohane zimene mukuzimva ndi kuziona. Akhungu akupenya, ndipo opunduka miyendo akuyenda, akhate akuchira, ndipo agonthi akumva, akufa akuukitsidwa, ndipo amphawi akumva mthenga wabwino. Ngodala munthu amene sakhumudwa chifukwa cha ine. Pamene amithenga a Yohane aja ankachoka, Yesu adayamba kufunsa makamu a anthu aja za Yohane kuti, kodi mmene mudapita ku chipululu mudati mukaona chiyani? Bango logwedezeka ndi mphepo kodi? Nanga mudati mukaona chiyani? Munthu wovala zofewa kodi? Iyayi, anthu ovala zofewa amakhala m'nyumba za mafumu. Tanenanitu, mudati mukaona chiyani? Mneneri kodi? Zoonadi, ndipo ndikunenetsa kuti mudakaona woposa mneneri amene. Ameneyu ndiye uja malembo adanena zakeyu kuti, nayitu nthumwi yanga ndikuyituma m'tsogolo mwako, kuti ikakonzeretu njira yozadzeramo iweyo. Ndithu ndikunenetsa kuti mwa anthu onse amene adabadwa pansi pano, palibe ndi mmodzi yemwe woposa Yohane Mbatizi. Komabe ngakhale amene ali wang'onong'ono mu ufumu wakumwamba amampambana. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. La Mulungu la nambala 3 munyengo ya Adventi limatchedwa pa Chilatini Gaudete. Pa Chingerezi tingathenso kugwiritsa ntchito liwu la Chilatini lomwelo, Gaudete Sunday. Gaudete Sunday. Gaudete ndi liwu la Chilatini lotanthauza pachichewa tinganene kuti la Mulungu la sangalalani. La Mulungu la sangalalani. Mawu amenewa akuchokera poti? Mawu amenewa akuchokera poona maka mawu oyamba mneneri Yesaya akukamba ndithu za kusangalala. Komanso mwa njira ina mawu achiwiri ankalata ya Yakobe mulinso nkhani mmenemo ya kusangalala. Ndipo muthenga wabwino nkhaniyo ngakhale sakutchula zako kuti sangalalani, koma muli uthenga wakuti anthu asangalale chifukwa mpulumutsi amene amamudikirira, amene amamuyembekezera wafika. Ndipo zizindikiro zake ndi izi, ntchito zake ndi izi zosonyezadi kuti iye ndi mpulumutsi. Ndipo ntchitozo zikunchitira umboni. Gaudete Sunday, la Mulungu la sangalalani. Ndefunso nkumati, la Mulungu lachitatu la Adventi akulitcha kuti sangalalani. Chifukwa chiyani? Chifukwa chakuti kuyambira la Mulungu loyamba la Adventi lija, mpingo wakhala kutipatsa mawu otikonzekeretsa kuti abale
Ambuye Yesutu akubwera. Tiye tikonzekere pakulandira masakramenti, mama sakramenti la kulapa, mama sakramenti la Eukaristia. Tikonzekere kuti Yesu akamabwera atipeze mitima yathu iliyokonzeka. Ndiye tsopano tafika mulungu wachitatu. Nyengo ya Adventi ili ndi milungu 4. Tsopano kufika nyengo ya mulungu wachitatu ndiye kusonyeza kuti tsopano Christmas ija ili pamphuno ndithu yayandikira. Ndiye mpingo unati takumbutse akhristu chisangalalo chimene mwana wa mulungu ameneyu, mpulumutsi wa anthu ameneyu akubweretsa kwa iwo. Choncho tayenda ati mulungu woyamba abale, akukhala akutero. Tayenda ati mulungu wachiwiri abale, akukhala akutero. Tsopano tili mulungu wachitatu, ndiye watsala mulungu umodzi. Sangalalani. Yambirani mtuni kusangalala. Yambirani mtuni kukondwera kuti mpulumutsi uja ali pafupi. Zoona Yesu anabadwa zaka 2025 zapitazo. Koma monga tanena Yesu anabwera inde zaka 2025 zapitazo, koma amabwera abe tsiku ndi tsiku. Koma tsopano pofuna kukondwerera kubwera kwake kumeneku ndi kuyatsa moto m'mitima mwathu kuti chinthu chimenechi chimene chinachitika, chimene chinasintha mbiri ya dziko, tiye tichipezere tsiku ndipo tichisangalalire. Yesu sikuti anabadwa pa 25 Disemba ayi, tsiku lake pa 25 Disemba, koma anangolisankha. Mbiri yake iliponso yoti tithaso kupanga programu yapadera yoti tifotokoze chifukwa chani tsopano 25 Disemba anatani inasankhidwa kuti mpaka na tizisangalala kubadwa kwa Yesu. Chabwino ndiye Gaudete Sunday, la mulungu la sangalalani chifukwa Ambuye Yesu ali pafupi kubadwa. Ndiye tiyambiretu atipeze tikusangalala. Mitima mwathumo amupeze mulibe nkhawa, amupeze mulibe mkwiyo, amupeze mulibe chizondi, amupeze mulibe miseche, amupeze mulibe zadama. Muntima musangalala, muntima mumasuka kuti Yesuyo apezemo malo. Ndiye mawu oyamba ochokera m'buku la mneneri Yesaya tiwerenge: chipululu ndi dziko lopanda madzi zizasangalala. Mwaonatu pamenepo liwu la kusangalala. Mneneri apa akukhala akulosa za chikondwerero chimene chidzabwera chifukwa cha kumasulidwa kwa ana a Israeli, komanso akulosa za chimwemwe chimene chidzabwera ndi chisangalalo chimene chidzabwera ndi Yesu Khristu mpulumutsi. Mawu achiwiri, Yesu ndi mawu akewa mwa njira ina akukhala ngati akutimemeza tonsefe kuti tikhale anthu amene tikudikira ndithu modekha kuti Yesu atsala pang'ono. Podikirirapo tili okondwa mitima. Tikhale anthu amene tikuchotsa mkwiyo wina uliwonse, akuti musamanenerana zoyipa pakati panu, koma kukondana. Potsirizira mawu a mthenga wabwino wa lero, tikumva kuti akuti anthu ena anakafunsa Ambuye Yesu, akuti anatumidwa ndi Yohane, kuti kodi ndinuyo amene tikumuyembekezera? Tiwerenge: kodi inu ndinu uja ankati adzabwerayo, kapena tiziyembekezera wina? Ndiye Yesu sakuwayankha kuti ndineyo ayi, ndineyo ayi. Akunena kuti amene wakutumaniyo mukamuuze kuti anthu akhungu akupenya, anthu opunduka miyendo akuyenda, anthu akhata akuchiritsidwa, agonthi akumva, anthu akufa akuukitsidwa, ndipo amphawi. Ntchito za monga ena amanena kuti zisiyeni ntchito zanga zindilankhulire, chifukwa tichulukirenji
anthu amene timanguti bla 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 bla, ine izo, ine ndipanga zakuti, ine ndipanga zakuti, tiyeni pambuyo pache palibe chochita. Ndi alipo ena amangokhala phee, koma zimene akuchita kaya zachitukuko, kaya zotani zothandiza anthu, koma salankhula chilichonse, koma akuchita zazikulu. Ndi Ambuye Yesu akuwauza anthu amene mukamuuza amene wakutumani Yohaneyo kuti zikuchitikatu ndi izi ndizi. Ndiye akapereke conclusion yekha kuti ayina kukhala di yemwe uja amene ankati adzabwerayu. Abale ndalongo okondedwa, lero la Mulungu la nambala 3 munyengo ya Advent chaka tiyeni tisangalale monga mmene la Mulungu lili kutchulidwa Gaudete Sunday. Tiyeni tisangalale chifukwa chipulumutso chili pafupi, mpulumutsi ali pafupi. Tiyeni monga watiuzira Yakobe woyera kuti tiyeni tichose zidani, abale oyipa pakati panu, kuopa kuti Mulungu angakuweruzeni. Tiyeni tikhale anthu amene tikukondana, anthu amene tikufunirana zabwino, ndipo tikamakondwera Christmas masiku amene akubwerawa ikhale di Christmas, ikhale di misa ya Khristu, ikhale di misa ya Khristu. Ndipo Christmas yache ikhale kuti mkati mwa Christmasimo muli Khristu, chifukwa ambiri mwa ife tikapata kuchenjera tizachita Christmas yopanda Khristu. Ndikufunirani Christmas yabwino, ndikumaliza bwino nyengo iyi ya Advent. Amen.